Лъэпкъ щэнхабзэмрэ гъуазджэмрэ зегъэужьыным илъэс куэдкӏэ телэжьа, Урысей Федерацэм щэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ, журналист ӏэзэ Афӏэунэ Рае теухуауэ дгъэхьэзыра нэтыным къыпыдощэ. Нобэ дэ дыфхутепсэлъыхьынущ абы и журналист лэжьыгъэм къэхутэныгъэ щригъэкӏуэкӏахэм. Къэхутэныгъэ жыдоӏэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ар телевидение е радио ирехъу, а ӏуэхущӏапӏэхэр ди республикэм къыщызэрагъэпэщым, зыщрагъэужьым япэ дыдэу яхэтахэм ящыщщ Рае. 1104 гъэм абы Мэзкуу еджапӏэр къыщиухри, журналист ӏэщӏагъэр иӏэу Налшык къигъэзэжат. Сабий нэхъыжь цӏыкӏур Мадинэ иӏэти, сыт хуэдэ ӏэнатӏэ иримыхьэкӏами, и гуащэ-тхьэмадэр къыдэӏэпыкъуащ, япӏащ, ягъэсащ. Сщӏахэри, зыдэкӏуахэри слъэмыкӏынкӏи хъунт, ауэ хьэдрыхэ Алыхьым дахэ ищӏ. Рае къиухар газетнэ отделениерат. А зэманым ар здыщӏэса факультетым журналистикэм ехьэлӏауэ а зырат иӏэр, радио-телевидение отделениер иужькӏэщ къыщызэӏуахар. Абы етӏуанэ курсыр къыщиухам щыгъуэ Налшык практикэ къагъэкӏуэжат, здэщыӏар Ленин гъуэгу газетрат. Абы щыгъуэ зы цӏыхубз щылажьэтэкъым Адыгэ псалъэм, псори цӏыхухъут. ӏейуэ яфӏэкӏуэдауэ къагъуэтыжам хуэдэу, псоми зыкъысщӏагъакъуэу ауэдэу. Езыхэр командировкэ кӏуэмэ, сэри сыздашу, сагъэлъагъуу, сагъащӏэу ауэдэурэ, абы зезгъэсауэ хъарзынэу зыгуэрхэри стхыуэ сыту ауэдэу практикэмкӏи тху къэсхьауэ щытащ. Арати, «Литературный сотрудник газеты» жиӏэу иту дипломыр иӏыгъыу къыщыкӏуэжым, практикэр здригъэкӏуэкӏауэ щыта Ленин гъуэгу газетым кӏуащ. Сыкӏуэри, я редакторыр Москва щыӏэу срихьэлӏащ. Сызыхуэза щӏалэм и унэцӏэ жысӏэну сыхуейкъым, и цӏэ ӏейкӏэ згъэӏуну сыхуейкъым, ауэ сыщӏыхьэри, бжэ къыӏусхи сыщӏыхьэри, къыщӏыхьаӏэ, къыщӏэмыхьаӏэ, и щхьэ къиӏэтакъым, тхэуэ щыст. Пэшыр инт, куути, адэ езыр щыст, сэ бжэм деж сыщытт сыщӏыхьауэ. Зыкъомрэ щыта нэужькӏэ тӏэкӏу сыкӏуэтащ. Итӏани къызэплъакъым и щхьэ къиӏэту. Итӏанэ стӏол бгъэдэсым сыбгъэдыхьащ. Сыбгъэдыхьэри, сыт ухуейт, дахэ, жиӏащ и щхьэ къиӏэтри. Сэ еджэн сухри сыкъэкӏуэжат, жысӏащ, журналистикэра сызыхуеджар, мыбы практикэ щезгъэкӏуэкӏауэ щытати, хъуну щытмэ, мыбы сыщылэжьэну арат, жысӏащ. И щхьэр егъэзыхыжи а зэрытхэм иритхэуэ, уэлэхьи, дахэ, дэ дрикъун место димыӏэ, жиӏащ, дэнэ къэна. Арати, сыкъыщӏэкӏыжат. Рае псалъэ къыжраӏахэр дауикӏ и жагъуэ хъуат. Сэ урысыбзэкӏэ сымытхэфу аратэкъым, ауэ адыгэбзэкӏэ нэхъ къасщтэрти, арат жи абы сыщӏэкӏуар. Ти абы сыкъыщӏэкӏыжи, итӏанэ толэ сӏэ мыра, мыра. Сэ сыкӏуэнти сепсэлъэнт абы, жери, тхьэ уемыпсэлъэн, жысӏащ. Нтӏэ хъунщ, жери обкомым сишащ. Сиша щхьэ сыщӏыхьакъым сэ. Приемнэм деж щысащ езыр. Хутуев жари абы щыгъуэ зав отделом пропаганды лажьэти, абы деж щӏыхьэри къыщӏэкӏыжат тхылъымпӏэ тӏэкӏу иӏыгъыу. Студие телевидением уегъакӏуэ, жи, ара место здэщыӏэр, нэгъуэщӏ щӏыпӏи щыӏэкъым, жери. Аргуэру си гур зыщагъэум жиӏэурэ, тӏэкӏуи гузавэу Рае телевидением кӏуащ кӏэлъымпӏэ кӏапэ къратар иӏыгъыу. Дауэ сыхъуну мыбы жысӏэурэ сыкӏуэри сынэсри, студие жыхуиӏар пхъуэмбгъу, унэ цӏыкӏу, пхъэ мыхъуу пхъуэмбгъу, зыкӏэрыукӏауэ зыгуэрым и дачэу щытауэ къыщӏэкӏынт. Унэ цӏыкӏу, хадэ, хадэшхуэ, пхъэщхьэмыщхьэ хадэм хэту. Студие телевидение жиӏэу тедзат. Сыщӏыхьэри, и лъабжьэм пэш цӏыкӏуитӏ, мансардэ ӏухауэ абджи сыти хэмылъу. Арат зэрыхъур. А телевидениер а зэманым къызэрызэрагъэпэщрэ илъэситӏ хъуами арат, цӏыхууи щылажьэр мащӏэт. Ар абы щынэсым унафэщӏыр щыӏэтэкъыми, абы и къуэдзэ Мыд Хьэжмусэ деж щӏашащ. Рае абы гуапэу иригъэблэгъащ икӏи къыщыгуфӏыкӏащ. Журналист къэбух, журналистский факультет къэбухауэ, дэ диплом пӏыгъыу, уэлэхьи, ди дежкӏэ ар ехъулӏэныгъэм дехъулӏам укъэтщтэным, жиӏащ. Телевидением кӏуэну зи пщӏыхьэпӏэ къыхэмыхуа Рае абы къащтащ, сабий редакцэми ягъэкӏуащ, япэ дыдэу лэжьыгъэ къратари сабийхэм Налшык къалэр иригъэцӏыхун, иригъэлъагъун хуейуэ арат. Ауэ ар ебгъэлъагъун папщӏэ зыгуэр ежепӏэн хуейт, дэ псалъэу ауэ зэрытрах диӏэтэкъым. Е дэгуу тепхын тӏэкӏу, ари узкоплёнкэ жыхуаӏэм хуэдэкӏэ, плёнкэ зэв цӏыкӏумкӏэ, е сурэтырат. Абы Розэ Къаныкъуэ ихьэ жери, Интернатымкӏэ сэ нэхъыщӏэу еджауэ, ауэ интернатым дызэдыщӏэсауэ фӏыуэ сцӏыху хуэдэти, зыкъызидзащ, къысщыгуфӏыкӏат, ехъулӏат, зэгъусэу длэжьэнщ, жери. Абы щыщӏэздзат лэжьэныр. Ауэ итӏани абы егугъуу зыхуигъэхьэзыращ, зи ныбжь хэкӏуэтахэм, зыгуэр зыщӏэжхэм епсэлъылӏащ, иужькӏэ езы Налшык къалэр къэзгъэлъэгъуэн хуей щыхъум, си гур хэщӏащ, жи Рае. Налшык зэтекъутат абы щыгъуэ, иджыри зэтрагъэувэжатэкъым. Бгъэлъэгъуэшхуэн, узэрыгушхуэн, мо кинотеатр Победэр, нтӏэ, примечательностью арат нэхъ къалэм иӏэри, арикӏ, ай тӏу мыгъуэр тхьэмыщкӏэ, къафэу зыри къэмыхъуауэ унащхьэм тету, унэм и джабэр зы къэмынэу шэуапӏэу, и щхьэгъубжэр хэмылъыжу, и бжэр хэмылъыжу, жьы зыпихыу, щхьэ темылъыжу ауэдэт. Сытми зэрыхъуу сурэткӏэ, плёнкэ ӏузэхэмкӏэ трахар зэхуахьэсыжри эфирым иратащ икӏи псоми ягу ирихьащ. Си мыгугъауэ, сыпэмыплъауэ, сэ къэстар хъуауэ, сыту мис ауэдэу, ауэдэу ягу ирихьа ауэдэу щыжаӏэм, абыи сигъэгушхуащ. Зэпыу димыӏэу, щытхъушхуэхэр къэтхьу, нэтынхэр эфир занщӏэкӏэ едгъэкӏуэкӏыу дылэжьащ, жи абы. Пцӏы хэмылъу ахэр гугъу ехьащ, ауэ зыпэрыт ӏэнатӏэм апхуэдизкӏэ дихьэхати, къемыхьэлъэкӏыу лажьэхэрт. Тхьэ гугъу зедгъэхьу, куэд къэтлъыхъуу дылэжьа жыпӏэн дылэжьам, ауэ щыхъукӏи ди телевидением и къегъэлъагъуэр километрэ тӏощӏт и радиусыр, мо Щхьэлыкъуэ нэсу арат кӏэщӏу жыпӏэм. Итӏани цӏыхухэр къыпэплъэт. Рае телевидением илъэсищкӏэ щылэжьащ, сабий етӏуанэр игъуэтын хуей щыхъум декрет кӏуащ. Абы щыгъуэ декрет отпускыу къекӏуэкӏыр махуэ щэ ныкъуэрэ хырэт. Ауэрэ и дэкӏыжыгъуэр къэсат, абы ирихьэлӏэу радиом и комитетым и унафэщӏыр къелъэӏуащ я зы лэжьакӏуэ сымаджэ хъуати, ар хъужыху къэкӏуэну. Радиор я гъунэгъут, къекӏуэкӏыжурэ сабийри игъэшхэну ӏэмал иӏэнути, зэкӏэ абы Рае арэзы техъуащ, бынхэр къыдэкӏуэтеймэ, телевидением игъэзэжын и гугъат. Телевидение си псэм дыхьат хуабжьу, зыри ӏэмал димыӏэ пэтрэ. Зы ӏэмал штук диӏэтэкъым дэ дэр-дэру дыкъихьу дыпсалъэу, дэ тхыдэ жытӏыжу. Ар гугъут ди ӏуэхур, дызыщӏыпӏэ дыкӏуэным машинэ димыӏэу, машинэ тедзэкӏэ дыкӏуэу, аппаратурэ димыӏэу. Итӏани фӏыуэ плъэгъуат. Итӏани фӏыуэ слъэгъуат. Япэ лъагъуныгъэ жыхуиӏэрауэ. Арати, радиом сыкъэкӏуар згъэзэжын фӏэкӏа си гугъакъым. Арщхьэ сыдихьэха си фӏэщ. Абыикӏи. Абы ауэдизкӏэ сыдихьэхати, зыкӏи схуэхъужакъым. Ар здэкӏуа унэр щӏэуэ ирагъэщӏа къудейт, пэшхэр инт, хуитт, нэхут, унэлъащӏэхэри яхурикъуу щӏэтт. Зэуэ редакцищ игъэхьэзырын хуейуэ абы и пщэм къыдалъхьащ сабий редакцэр, щӏалэгъуалэм яхуэгъэзар, литературнэ драмэр. Ахэр псори хъарзынэу къехъулӏэу урысыбзэкӏэ иригъэкӏуэкӏырт. Зэрылажьэ аппаратурэм килограммитху-хы я хьэлъагъми, къемыхьэлъэкӏыу республикэм и къуажэ пхыдзахэми нэст. Зэпсэлъылӏэнухэр губгъуэм щылажьэу ирихьэлӏамэ, абыхэм ядэӏэпыкъурт. Апхуэдэу зэманым зиужьыху, магнитофон, макъхэр зэратх ӏэмэпсымэщӏэхэр гъэ къэс нэхъыфӏыжу къахуэкӏуэрт, я ӏуэхури нэхъ тынш хъурт. Ауэдурэ ди лэжьыгъэми зиужь хъуащ, ди ӏэмалхэми зиужь хъуащ, дэри нэхъ зыдужь хъуащ, дэри нэхъ сэри икӏи нэхъ сытегушхуэ хъуауэ къыщӏэкӏынт. 1103 и гъэм Рае радиом и редактор нэхъыщхьэ ящӏ. Абы нэтыну ягъэхьэзырхэм ар хэплъэну и къалэнти, мурад зыхуигъэувыжахэм зэрыхунэмысыр игу къеуэрт. ӏейуэ мыуэду сщищӏащ абы, сэ си гугъауэ, сэ сщӏэну, сэ стхыну, сэ злэжьыну си гугъар къысхузэпиудащ абы. Уэздыхъум срагъэтӏысхьам хуэдэу мо къомым уеджэн хуейуэ. Абы зы ошибкэ грамматическэ кӏуами ядэтэкъым. Ауэрэ цӏыхубзхэм папщӏэ «Адыиху» журналыр къызэрагъэпэщри, япэ дыдэу адыгэбзэкӏэ къыдокӏ. Сэ си вступительнэм хуэмышыӏэ штрафэ жиӏэу жысӏащ а журнал хъуну сызэрыхуей щӏыкӏэр. Адыгэ хабзэм жысӏащ, хэбдзын гуэри хэлъынкӏи хъунщ, ауэ адыгэ хабзэм ауэдизкӏэ куущ, ауэдизкӏэ куэдщ, ауэдизкӏэ гъэсэныгъэ бгъэдэлъщ абы, ауэдизкӏэ къулейщи, ар къэдмыӏэтыжу хъунукъым, жысӏащ. Си гугъэмкӏэ абыкӏэ зыри къытпэрыуэнукъым. Итӏанэ дызэхэфхрэ, ди нэхъыжьыфӏхэр, жысӏащ. Фэ сыт жыфӏэнт? Ди нобэрей цӏыхубзхэм я щытыкӏэмкӏэ, я дуней тетыкӏэмкӏэ, я лэжьыгъэмкӏэ, сэ сщӏэрэ, фи нысэ цӏыкӏухэм щхьэкӏэ, ди нысэ цӏыкӏухэр, жысӏа, фэри дызэхэфхыу пӏэрэ? Дауэ хъурэ фи ӏуэху? Дауэ щыхъурэ унагъуэ фызэрыхьам фи ӏуэху? Дауэ къыфхущыт фи нэхъыжьхэр? Дауэ фэ фахущытыж? Хабзэ нэмыс фи яку дэлъхэр. Сыт къыфпаубыдрэ? Сыт фэ сыткӏэ фымыарэзы, сыткӏэ фыарэзы, сыт яхуэфщӏэфрэ гукъыдэж яӏэн папщӏэ, сыт ауэдэу срепсэлъа? Зэи апхуэдэ псалъэмакъ зэӏухауэ цӏыхухэм драгъэкӏуэкӏыу зэхамыхауэ жаӏэу, нэхъыжьи нэхъыщӏи ягу ирихьащ нэтыныр. Абы теухуауи Рае письмо къыӏэрыхьащ. Къэзытхыр хэт жыпӏэмэ, ӏейуэ згъэщӏэгъуащ ар. Си лэжьэгъу журналист дей щымылажьэу, ауэ газетым щылажьэу, адыгэ газетым щылажьэу Къамбий Зуфар тхьэмыщкӏэ псэужи. Абы къетх спектакль гъэщӏэгъуэным хуэдэу, кино хьэлэмэтым хуэдэу, гум имыхужыну седэӏуащ, жиӏащ мы къэтам. Ялыхь, жиӏащ дяпэкӏэ. Дыщумыгъащӏэ лъэпкъыр апхуэдэ псалъэмакъ. Мыра, мыра жери ӏейуэ письмо гуапэ къитхащ. Апхуэдэу письмо къуажэхэм къикӏыу куэду къатхыу щӏадзэ. Адыиху журналым хуэгъэзауэ тхыгъэ къахуэкӏуэхэм тепсэлъыхьу, лъэпощхьэпо щыӏэхэр зэфӏахыу, абыкӏэ чэнджэщакӏуэхэр нэтыным къригъэблагъэурэ гъэщӏэгъуэну, щӏэщыгъуэу Рае нэтынхэр иригъэкӏуэкӏырт. Адыихур зыгъэхьэзырхэми ди хъуэпсапӏэщ, фи гурыщӏэхэм дытехуэну. Аращ гуфӏэгъуэ къыщӏытщыхъур дэтхэнэ фи зы письмори, насыпу къыщӏэдбжыр, къэтӏэт ӏуэхугъуэхэр гулъытэншэу къызэрывмыгъанэр. Аращи, дызэрызэгурыӏуам тету, ноби дытепсэлъыхьынщ хабзэм, адыгэ хабзэу цӏыхубзым епхахэм. Письмохэм махуэм еджэну хущӏэмыхьамэ, унэм къихьт. Апхуэдэу зы жэщ гуэрым письмохэр стӏолым текӏутауэ еджэу щысу, и гур къызэӏыхьэри, дохутырыр къриджат. Моуэ зыгъэкӏуэти, зыгуэру тӏыси, итӏанэ укол сыт ищӏри, зыкъомым щысыжащ щӏалэ гуэр, урысми адыгэми сщӏэтэкъым. Итӏанэ адыгэбзэкӏэ къэпсалъэу, мы къомыр зыхуатхыр уэра, жиӏа? Сэра сэ. Уэлэхьи, сэ седаӏуэт, жиӏащ зэрыкъысхуагъазэр Рае жаӏэтэкъым, Адыиху лъапӏэ, Адыиху арат къызэры. Адыихур уэра? Жиӏауэ. Те, еу, махуэм ежьэжхын ар зыщӏыр уэра, жиӏащ. Мыуэду жэщкӏэ ущысу. Мы къомым дауэ, тхьэ, зы бгъущӏ хъун хуэдиз письмо телътэм. Абы къыхэпхыу а къомым итӏанэ къыпхуэтхауэ и абы и цӏэ жумыӏэжым ар пфӏэкӏуэдащ. Зы тхыгъэ гулъытэншэу къимыгъанэу, къыщӏатхам и щхьэусыгъуэр зэхигъэкӏыу нэтын хьэлэмэтхэр Рае иригъэкӏуэкӏырт. А зэманым зи унэ радио зыщӏэмыт щыӏэ къыщӏэкӏынтэкъыми, псори дихьэхт икӏи абы къыпэплъэрт. Ауэдэу радиом едаӏуэри куэдти, Къысхуэтхэри нэхъ куэдыжти, ди отдел писем диӏэт дэ. Мыбы жиӏащ, жиӏэт, щӏыхэплъэн щыӏэкъым, псори щӏэ къуэрае къыхуэхь, жиӏэт. Ауэ письмо куэд къысхуатхыу щытащ. Цӏыхубзхэм яхуэгъэза Адыиху журналыр апхуэдизу республикэм цӏэрыӏуэ щыхъуати, ар зыгъэхьэзырыр икӏи езыгъэкӏуэкӏыр цӏыхухэм ялъагъуну хуейуэ Тэрч, Дзэлыкъуэ куейхэм къикӏыу Рае письмоитӏ къыӏэрохьэ. Мы зи макъ зэхэтхыу, дызэдаӏуэу, тфӏэфӏу, сщӏэ мыра, мыра апхуэдэу щыт цӏыхубзыр къакӏуэу зыкъыдигъэлъагъу хъунуӏэ, къытхэпсэлъыхь хъунуӏэ. Письмо зымытхыфи къытхэтщ дэ. Итӏанэ письмом псомэ зэры-Къэбэрдейуэ зэхамыхыну зыгуэр жытӏынкӏи хъунщ, дызыхуей гуэр. Къакӏуэу къытхыхьу щхьэ мыхъурэ, тхуэлъэӏуж жари абы я дей кӏуащ, абы сэ письмо къысхуитхащ. Псалъэм папщӏэ, Сэрмакъ къикӏа тхыгъэм мыпхуэдэу итщ, Си псэм хуэдэу Рае, цӏыхубзхэм я уэчылу укъэуващи, абы папщӏэ ди къуажэм цӏыхубзу дэсым пщӏэ къыпхуащӏ. Ахэр зэ нэхъ мыхъуми къыпӏуплъэну хуейт, псори зэгъусэу къэкӏуэфынукъыми, уэ укъэкӏуэну дынолъэӏу, жиӏэу. А письмоитӏым жэрдэм сагъэщӏщ аби, япэщӏыкӏэ Сэрмакъ дыкӏуащ. Биберд фӏэкӏа цӏыху здэсшакъым. Сыт щхьа жыпӏэу зэрыхъуну сщӏэтэкъым. Цӏыху къекӏуэлӏэну, къемыкӏуэлӏэну. Арати, дыкӏуэри гу пщӏэхуэ щӏэст. Сытми абдей хъарзынэу дыщызэпсалъэри къызгурыӏуащ цӏыхухэм абы мыхьэнэ ирату зэредаӏуэр. Арат сэ нэхъыбэу сызыхуейр. Едаӏуэр, мыхьэнэ ирату зэдаӏуэм. Абы къикӏыжа нэужь, Тэрч куейми ирагъэблэгъати, абыи кӏуащ. Пхужымыӏэнщ щэнхабзэмкӏэ унэм цӏыхуу къекӏуэлӏам и куэдагъыр. Щхьэгъумжам тетт а цӏыхухэр ауэ дызэхуэсати. Я парторгри, я председатели псори къэкӏуат ӏейуэ пщӏэ хуащӏу, едэӏуэ къудей мыхъуу. Ар къэкӏуати, а бэнакӏуэм къызжиӏауэ щытащ. Иджы пщэдей нэху дыкъекӏым субботэт. Субботник щыӏэт абы щыгъуэ. Субботник щыӏати. Уэлэхьи, Рае, жиӏащ, сэ мыбы сыкъыщалъхуам, къуажэм мыбы сыдэсщ. Космонавт къыщытхуашаи къэхъуащ дэ мыбы, жиӏащ. Цӏыхушхуэ къыщыкӏуаи къэхъуащ. Ауэ я лӏыжьри, я фызыжьри, цӏыхум яхэмыхьэж лӏыжь фызыжьри, я нысащӏэри абы я гъусэу, Я къуэри абы я гъусэу, абы я быныжхэри я гъусэу зэрыкъуажэу зэкъуэту къакӏуэу игъащӏэм слъэгъуакъым, жиӏащ иджыпсту фӏэкӏа. Абы щхьэкӏэ пщӏэшхуэ пхузощӏ, жиӏащ. Сымукӏыту мыбдеж щыс цӏыху ди къуажэгъухэр щысу бжесӏэнщ, жиӏащ. Кхъа Алыхьым къигъэщӏам радиокӏэ закъыхуэгъазэ, жиӏащ мы ди цӏыхухэм. Иджыпсту мыбдеж щӏэсхэми яжеӏэ, пщэдей субботникым къекӏуэлӏэн. Зы махуэ гуэрым Щхьэлыкъуэ конференц щекӏуэкӏыу цӏыхухъухэм Рае губгъэн къыхуащӏу зыкъыхуагъэзащ. Уэ узэпсалъэри узыхуейри цӏыхубзхэращ. Дэ сыт ди лажьэ? Дэри дыхуейщ абы дыхэпсэлъыхьыну. Ауэ щыхъукӏэ дэри фыкъыттопсэлъыхь, е фӏыкӏэ, е ӏейкӏэ. Ягъэ кӏынкъым дэри зыгуэр жытӏэм, жаӏэщ аби. Нтӏэ, жылэм ягу ирихьауэ, яцӏыхуауэ Адихур дауэ зэрыхыфӏэддзэнур? Жьэгу пащхьэ. Жьэгу пащхьэ тщӏы, жиӏащ. Жьэгу пащхьэм щамыӏуатэ щыӏэкъым, жиӏащ. Жьэгу пащхьэм къримыджэж унагъуэм икӏыркъым. Жьэгу пащхьэм пщыхьэщхьэм зыхуэсшэнкӏэ щыжамыӏэ щыӏэкъыми, абдейм дей дзыхь зым адрейм хуищӏу зэрызэпсалъэм хуэдэу дызэпсэлъэн папщӏэкӏэ щыжаӏэм, фи жыӏэр къренэ ауэдэу тӏэ жысӏэщ аби, жьэгу пащхьэ фӏэтщыжри, Абы иужькӏэ илъэс тӏощӏрэ тхукӏэ дылэжьэжащ ди жьэгу пащхьэм. Апхуэдэу Ӏэдииху журналыр жьэгу пащхьэ нэтыным хуэкӏуэжри, абы цӏыхухэр зыгъэпӏейтей ӏуэхугъуэ псори къыщаӏэту екӏуэкӏ хъуащ. Жьэгу пащхьэм и нэтыным къыпэплъэ, абы седэӏуэнт жиӏэу гупыж зыщӏа псоми сэлам гуапэкӏэ зыхудогъазэ. Ныщхьэбэ фэ зэхэфхынухэр зэхуэзыхьэсар, зэзгъэкӏуар сэращ, Афӏэунэ Рае, Звукооператор Вэрокъуэ Феликс си дэӏэпыкъуэгъуу. Аращи, фыкъыдогъэблагъэ ди жьэгу пащхьэм, девгъэтӏысэхи тӏэкӏу дызэвгъэпсалъэ, дызэвгъэчэнджэщ, дыздэвгъэгупсысэ. Сытхэм дыкъытеувыӏэн нэхъыфӏ? Дауикӏ сыт щыгъуи хуэдэу ди бынхэм, цӏыху хэтыкӏэм, нэмысым, хабзэм, тхыдэм. Ахэм къыщынэмыщӏауэ, Рае куэдрэ иужь итащ икӏи и гугъу дехьащ Иновещание нэтыныр къызэгъэпэщыным. Ар Москва итхащ, и цӏыхугъэхэм елъэӏуащ, сытми, икӏэм-икӏэжым пщыхьэщхьэм сыхьэтибгъум щӏидзэу Маякым щыщу сыхьэт ныкъуэ къратри, ари Рае иригъэкӏуэкӏыу щӏидзащ. Псалъэ Налшычщ. Хамэщӏ жыжьэм щыпсэу адыгэхэ, фыкъэдаӏуэрэ, дызэхэфхрэ? Псалъэр Къэбэрдей-Балъкъэр радиорщ. Ныщхьэбэ фэ фи псэлъэгъур Афӏэунэ Раещ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ си лъэпкъэгъу лъапӏэхэ. Абы хамэ къэрал щыпсэу адыгэхэр зэрыщыгуфӏыкӏар пхужыӏэнкъым. Бгъущӏ гъэм ипэхэм ди лъэпкъэгъухэм я зэпщӏэныгъэри нэхъ тынш хъуати, хэкужьым къэзгъэзэжхэри щыӏэт. Уже къэкӏуэжу щӏэдза нэужькӏэ лӏыжь гуэр си ден щӏохьэ. Сэ уэ узоцӏыху, сыкъэпцӏыхуӏым. Ухэт мыра, мыра? Нтӏэ, жиӏащ, сэ уэ ущызэхэсха пщӏэрэ, жиӏащ. Пщыхьэщхьэ ахъшэм, жиӏа жэсы, жиӏа тщӏыну мэжджытым дыкӏуэу лӏыжь гуп, адыгэ лӏыжь гуп дыкӏуэу, щӏалэ цӏыкӏу, жиӏащ, мо радио псынщӏэ цӏыкӏум хуэдэ иӏыгъыу блэкӏырт, жиӏащ. Блэкӏырти, адыгэ макъ зэхэтхащ, жиӏащ. Цӏыхубз макъ зэхэтхащ, жиӏащ, уэрат ар, жиӏащ. Хамэщӏ щыпсэу адыгэхэ, жыпӏэу къебгъэжьауэ зыгуэр жыпӏэу щызэхэтхым щыгъуэ, щӏалэ цӏыкӏум дыкӏэлъыжащ, жиӏащ, къэдгъэувыӏэну. Абы нэсри уже волнам текӏат, жиӏащ, волна игъуэтыжакъым, жиӏащ. Алыхь-алыхь дэр щхьэкӏэ зыгуэр мэгузавэ, зыгуэр мэпсалъэ. Ауэдэ щытыкӏэ къэдгъуэтын хуейщ мыр жытӏэри, а сыхьэт бжыгъэм дей тхъумэу хуежьэщ абыми. Къэдгъуэтащ, жиӏащ. Дынодаӏуэ дэ ди ахъшэм нэмэзым тохуэ ари дэ дыщыщӏэмысым дей и пщэ дыдолъхьэ, жиӏа ди бынхэм зыгуэрхэми ятхауэ дыкърохьэлӏэжри, ди унэ демыкӏуэлӏэжу абдей дыщызэхуэсри додаӏуэ. Хамэ къэрал щыпсэу адыгэхэми Рае фӏыщӏэ къыхуащӏу къатхэрт. Иорданием бзылъхугъэ хасэ яӏэти, ахэм къабгъэдэкӏыу радиом письмо къахуэкӏуащ, дызэрывгъэцӏыху, фыкъакӏуэ жаӏэу иту. Арати, абы цӏыхуитху ежьащ. ӏейуэ дыдрахьеящ, ӏейуэ дыкърахьэхащ. Япэ дыдэ фыщызэхэтхам щыгъуэ жаӏэу кърагъажьэти, абы ирамыӏуэтылӏа хъыбар бгъуэтынтэкъым, гъыу зэхэсу. Ахэр унагъуэ-унагъуэкӏэ кърашэкӏыурэ я гукъэкӏыжхэмкӏэ зэдэгуашэрт, ди лъэпкъым я щхьэм кърикӏуам зыщагъэгъуазэрт. Ауэрэ ежьэжыгъуэ махуэри къэсащ. Пщэдджыжьым щӏохьэ си цӏыхубз дахэ дыдэ. Си анэм сыкъигъэкӏуат, жиӏащ, къыпхуэзэну хуейси, езыр жьы хъуат къэкӏуэфым, кхъыӏэ накӏуэ ди деж, жиӏащ. Пхъуантэр догъэхьэзырыж дыкъежьэжыну. Хэт уи анэр жысӏащ? Лӏэужь Шэфур уэ пцӏыхуӏым ар, жиӏащ, езым къэкӏыху зы макъкӏэ. Тхьэ, самолетым сыкъыкӏэрыхуами сыкӏуэну жысӏэри. Сыкӏуащ. Нтӏэ, абы ещӏэж, жиӏащ, къызэрашауэ щытар. Рае абы щыщыӏам зауэжьыр зи нэгу щӏэкӏа, зи лъахэр зрагъэбгынахэм щыщу зыми ирихьэлӏатэкъыми, кхъухьлъатэм сыкъыкӏэрыхуми, абы сыхуэмызауэ сыкӏуэжынукъым, жери къеджам деж кӏуащ. Фызыжь цӏыкӏу и щхьэц цӏыкӏур моуэду пыупщӏауэ, мыстущэ тхъуауэ, тэджауэ и щхьэцыр, и нэкӏухэр зэлъауэ, нэщӏащэр щӏэфӏыцӏыкӏауэ, и ӏитӏыр моуэду блыпкъитӏыр хъыджэбз цӏыкӏуитӏым яӏыгъыу къыщӏашащ. Къыщӏашэри, игъащӏэм мыгъуэм жиӏащ. Игъащӏэ мыгъуэм жиӏа сэ сызыпэплъар уэрауэ къыщӏэкӏынт, жиӏащ. Пщэдей сыкъытехуи сылӏэми содэ, жиӏащ. Хэкум укъикӏащ уэ, сыкъикӏащ. Итӏанэ удэнэ къуажэ, Иналхьэблэ. Ищӏэжырти, Балъкъ и здежэхрикӏ, абы нывэ цӏыкӏу ӏулъу щытахэр зыхуэдэрикӏ, абы дэж сурэт сигъэлъэгъуащ, и дэлъху цӏыкӏум щар кӏэрахъуэ нэпцӏ цӏыкӏу иӏыгъыу абдейм дей а псы ӏуфэм дей щыту, Балъкъ ӏуфэ дей щыту. Мы нывэкӏэщхъ мыгъуэм жиӏа ӏэпэ дызолъэ, жиӏащ. Дыкъыщыкӏуэм щыгъуэ ди адэр гъуэгум щылӏащ, жиӏащ. Ди анэм быниплӏ иӏэу дыкъакӏуэри, дыкъызэрысу си шыпхъу нэхъыжьри лӏащ, жиӏащ. Ӏэджэ моуэ си нэгу щӏэкӏащ сэ, жиӏащ. Абы хэкужьым къигъэзэжа нэужь илъэгъуахэр, зыхуэза цӏыхухэм къаӏуэтэжахэм Къэбэрдей-Балъкъэрым щыпсэухэр радиокӏэ щигъэгъуэзащ икӏи абы лэжьыгъэшхуэ иригъэкӏуэкӏым папщӏэ фӏыщӏэ къыхуащӏт. Иджыблагъэ Рае и ныбжьыр илъэс пщӏей ирикъуащ. Абы щыщу илъэс плӏыщӏыр, и зэхуэдитӏыр, радиом щылажьэу ихьащ. Ар гукӏи псэкӏи зыбгъэдэта ӏэнатӏэм и фӏыгъэкӏэ цӏыху цӏэрыӏуэ куэдым яӏущӏащ, колхозхэт пэрытхэм епсэлъылӏащ, зи ныбжь хэкӏуэтахэр игъэгушхуащ, щӏалэгъуалэми чэнджэщэгъу яхуэхъуащ. Ей, абыхэм къатха иджыри мис мо ящикым изу илъу мо плъагъур зы къэмынэу кассетэщ. Абы щыгъуэ кассетэт зэрылажьэр. Сылъэмыӏэсауэ, сынэмысауэ стхыну. Пенсие сытӏысыжым стхын жысӏэу згъэтӏылъа кассетэр иджы хъужыӏыми. Ауэдэу сыпсэухуи сэрыпсэунур аращ, си акъылыр зэтари аращ. Цӏыхур балигъ щыхъуам деж и хъуэпсапӏэр зыщ, щӏэныгъэ зэгъэгъуэтынырщ, унагъуэ тэмэм ихьэнырщ, уи гум дыхьэ лэжьапӏэ къэгъуэтынырщ. А псор Рае зыпэмыплъауэ, зэрыщымыгугъауэ игъуэтащ. Си насыпыр сытым щыгъуи сэ сыпэмыплъауэ къокӏуэ сэ. Плъагъурэ сыщыщӏэтӏысхьэм щыгъуэ, ауэдэу сэ сыздэкӏуэну си гугъамрэ сыздэщӏэхуамрэ зытехуакъым. Сэ сымыщӏэкӏэ абы сыкӏуащ, зэрымыщӏэкӏэ. Ущӏэхуащ. Лэжьыгъэ сэ сыщылэжьэн хуейуэ сызыхуеджар, сызыхуэхьэзырыр газетрати, газетыр къызэхъулӏакъым, къызэхъулӏакъым жыхуэсӏэр сыӏухьакъым, сыщылэжьэну къысхуихуакъым газетым. Сыздэкӏуар телевидениерати, ноби ныджэби си анэшщ. Абы сыкъикӏыу сыздэкӏуар радиорати, сыкъыщалъхуа унэщ. Творческэкӏэ сыкъыщалъхуа унэр, дауикӏ, радиоращ. Дапхуэдизу ар гугъу емыхьами, езым къызэрыхигъэщащи, и гъащӏэр къызэрекӏуэкӏам сыткӏи хуэарэзыщ. Сэ си гъащӏэм сэ сриплъэжу щытмэ, сэ сызыхущӏегъуэжын злэжьакъым. Гуимыхуж злэжьа псорикӏ. Ауэ сылажьэу счетым сыбгъэдэсу е компьютерым сыбгъэдэсу сыкъыщӏэкӏыжрэ сыкъэкӏуэжрэ ди унэ сышхэмэ, дыгъуасэ сщӏар блэкӏащ жысӏэу ауэдэу зэи щытакъым. Фэ ехъулӏэныгъэ фщиӏэм деж апхуэдизу сыщогуфӏыкӏри, си лэжьыгъэм къыпыфщэу къысщохъу, жи Рае. Радиом сыкъыщалъхуа сэ щхьэ телевидением къыщыщӏэздзащ сэ. Телевидением дауэ япэ лъэбакъуэр абы щысчащ. Абы щхьэкӏэ а тӏум зэхэгъэжышхуэ сщӏыӏым сэ. Телевидением тхьэмыщкӏэгъуэм срихьэлӏа щхьэкӏэ. Щӏэдзапӏэ пхуэхъуащ. Щӏэдзапӏэ схуэхъуар абдеращ. Щӏэдзапӏэ дыдэ, япэ дыдэ, япэ лъэбакъуэ абы силэжьыжу щысчар аращи. Угъурлыуи къыщӏэкӏащ. Угъурлыуи къысхущӏэкӏащ, Тхьэ. Ноби Рае зэрыщытам хуэдэу гумызагъэщ. И узыншагъэр тӏэкӏу нэхъ кӏащхъэ хъуами, тхэныр къигъанэркъым. Нэхъыбэжу ар къарууфӏэ зыщӏыр и бынхэм я быныжхэращ, абыхэм я насып щыхэплъэм дежщ. Апхуэдэ гуфӏэгъуэр, насыпыр щыбгъэунэхукӏэ, сыт хуэдэ ныбжьым уимытми, уи гъащӏэм къыпещэ икӏи нэхъ щӏэщыгъуэ мэхъу. Рае ныбжь дахэ къигъэщӏащи, дохъуэхъу узыншэу и унагъуэм куэдрэ щхьэщытыну, иджыри къалэн щхьэхуэхэр игъэзэщӏэн хуейуэ зыхуигъэувыжауэ щытщи, ахэр къехъулӏэну, и ӏэдакъэщӏэкӏхэмкӏэ дяпэкӏи дигъэгуфӏэну.